Makan aja melulu. Sama bapak juga, Tis. Dari tadi teh udah lapar. Mana mancing juga nggak dapat ikan. Bapak bingung mau makan apa coba. Coba ngajak makannya ke rumah makan Padang dari tadi, bapak nggak akan bingung atuh, Tis. Kan ini ngajak, Pak. Iya. Ayo atuh. Ayo. Pada ngurus, Lu juga. Tapi badan gua kurus. Hehe. Lu kurus emang udah dari sononya. Lah, dia ngabur, Im. Heh, lu sih ngebahas kurus. Mas Yon, Amin. Ke kampus lagi, Pak? Oh, enggak. Saya mau ke rumah makan Padang istri saya. Oh iya, Mas John, Mbak Min, main dong ke sana. Makan. Saya udah kenyang, Pak. Mas John? Aku belum lapar, Pak Sopyan. Oh ya nggak apa-apa. Nanti kalau udah lapar, kalau udah nggak kenyang, mainnya ke sana. Gratis, Pak Sopyan. Ya enggak dong cuy, bayar. Kok dada gue jadi ikut-ikutan sakit ya? Itu mah bukan sakit, Pur. Tapi cemas. Ah, mana bapak gue belum masih kabar lagi? Udah lu telepon aja lagi. Pak E, ini posisi di mana? Oh, udah diperiksa? Oh, gempon, gempon, gempon. G, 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 G. Assalamualaikum. Sakit apa, Pur? Boro-boro diperiksa. Orang baru nyampe rumah sakit, baru saya daftar. Ini lagi nunggu dipanggil sama dokter. Ya makanya sabar. Lu udah. Apa kita kasih tahu si Tisna aja ya, Rod? Kasih tau apaan? Si Odi. Kenapa si Odi? Ya kita kasih tahu si Odi kagak ada temennya. Kita kan temennya, kenapa lu bilang kagak ada temennya? Bener juga lu. Mau kemana lu, Bob? Mau main futsal, Kong. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, piye toh yo, yo gak diangkat-angkat. Nggak diangkat juga. Enggak. Anu Pak, nuwun sewu saya nggak tahu Pak. Udah diperiksa. Oh, oke, nanti kalau udah diperiksa kabari ya Pak. Nggih. Kenapa, Pur? Bapak gue lagi di ruangan dokter. Lo dimelin ya? Nelpon mulu. Kata dokternya pas lagi meriksa, suara tulalit mulu, suara telepon. Kan gue khawatir, Jak. Iya, sama. Gua juga dulu waktu bapak gue sakit khawatir. Iya, Pur. Saya juga. Terus gue harus gimana? Ya udah lo ngojek aja sono, daripada kepikiran terus. Gimana mau narik orang gak ada penumpang? Ada tuh. Kalau gue pikir-pikir, mungkin si Odi lagi bosen. Bosen bagaimana maksud lo? Bosen kalau tinggal sendirian di rumah. Kalau si Alia kagak ada di rumah, Uyu kagak ada di rumah, gue juga bosen di rumah. Jadi gue ngerasain apa yang si Odi rasain. Kalau lu sih enak, ada Surti, kagak kemana-mana. Jadi gua mesti bagaimana, Rod? Ngusir si Surti? Bukan begitu, maksud gua kita temani si Odi sekali-sekali. Ayo. Sekarang? Ayo. Tunggu dulu. Kalau kita ke sono, kita kagak bawa apa-apa, kagak enak, cemplang. Terus bawa apaan dong? Suruh Surti bikin gado-gado, 3. Gua lagi tekor dah. Udah lama tinggal di sini, Bang. Bang. Ya. Udah lama ngojek? Iya. Asli sini? Iya. Tapi kok mukanya ke jauh sih? Iya. Ya apa ya, iya? Mas kenapa sih? Apanya yang kenapa? Kasihan itu si Pur. Bapaknya sakit, dianya di sini. Iya ya. Lu mah enak, Tis. Bapak lu ada di sini. Kalau dia sakit, Kapan aja bisa lo bawa ke dokter. Iya ya. Eh, mau kemana lo? Bapak saya ajak. Bapak lo sakit? Enggak, mau saya ajak makan siang. Berangkat. Batiur. Batiur. Mbak. Jadi diantar gak? Oh iya Min, aku masih nunggu kabar dari temanku nih. Kau tunggu sebentar ya. Ya udah deh. Assalamualaikum. Pak. Bapak kenapa, Pak? Sakit? Enggak, Tis. Kok pucat, Pak? Tis. Bapak teh lagi mikir. Mikir apa, Pak? Euleuh-euleuh kapan atuh kamu teh nikah lagi, Tis? Bapak kasih cucu atuh. Pak. Entis teh belum kepikiran buat nikah lagi. Apalagi kepikiran buat ngasih cucu. Belum, Pak. Tapi sekarang Entis sudah kepikiran. Mau ngajak Bapak makan siang di rumah makan Padang. Mau? Ulu-ulu kamu pikiran teh makan aja melulu. Sama Bapak juga, Tis. Dari tadi teh udah lapar. Mana mancing juga nggak dapet ikan. Bapak bingung mau makan apa coba. Coba ngajak makannya ke rumah makan Padang dari tadi, Bapak nggak akan bingung atuh, Tis. Kan ini ngajak, Pak. Iya. Ayo atuh. Ayo. Ya seneng lah, dibawain gado-gado. Ide gue nih. Iya, tapi kan yang bayar gua tuh gado-gado. Iya. Beh, Ji. Mau kemana lu, Di? Dulu, Beh. Mau makan di rumah makan Padang sama Tisna. Mari, Beh. Pak Haji. Mari, Beh. Berangkat. Stop. Sini, Mbak. Pur, makan dulu Pur. Mas, ini saya mau bayar ongkosnya. Pak E, gimana Pak kondisinya? Apa? Kopi kagak, Jak. Iya Pak Ji. Iya. Iya. Ngopi, John. Kopi susu, Pak Ji. Iya. Jam segini pangkalan sepi, Pak Ji. Iya. Kagak, jam segini malah rame. Sepi, Pak Ji. Rame, Sepi kan, cuy? Oh. rame. Gimana sih, Pak Ji? No kan, apa kata gua rame? Widih, rame. Iya. Emang rame nih. Mbak ojek ya? Iya, Bisa anterin saya nggak Mbak? nggak bisa. Ya, Sorry ya, saya lagi nungguin orang. yaudah deh. Min, maaf sekali nih, aku baru dapat kabar dari temanku. Katanya dia sakit. Jadi maaf ya, aku tak jadi ngojek nih. Ya udah deh. Maaf ya, Min. Mbak ojek, Mbak. Katanya tadi lagi nunggu orang. Nggak jadi. Mau nggak? Bapak lu gimana? Udah ada kabar? Belum tahu, Jack. Masih nunggu hasil tes.